Mbwenu ka mbazaanire eby'ediini. Ku twabizaine eby'obuhangwa bwaitu, Ruhanga yaija yampereza okumwevuga, mbwenu nimwevuga. Nyine amatsiko g'okugira ngu ku ndiba ntakwatakwatire omu bindi ndyamwemerera omu maisho eshaaha nk'egi mwevugire. Niinyenda kubeevugira empologoma y'oruganda rwa Yuda, ekitsintsi kya Daudi, enyonyoozi y'obusheeshe, omushana gw'abarikwera, owaayemi na Danieli ebiro bishatu omu kiina ky'entare ikagwejegyera. Owaayemi na Misaaki, Seduraaka na Abedeneego omu kikoomi ky'omuriro bakagyenda batahiire. Owaareebeise empumi akagyendesa ebimuga, ebifu amatu bikuhurira, ebiteta bikagamba, abafiire bakazooka, akakora emirimo mirungi omu nsi, Omwana wa Ruhanga akaba ataine rubanja ogwo Mugabe Rugambwa. Bakamwanga abasiisi baamutura emirimo ya Nyamuhanga tibaayetegyereza mirimo y'ekibi kyabaita amaisho g'omwoyo ngu omushaija aine obwengye bwingi nanda kutwara ebibanja byaitu nimurekye tumwite ogu muntu akeebeherera Ruhanga. Baagwisa akagwe baayanga omwana wa Ruhanga atambire abashobeirwe ashukire amaizi g'abarikurira ainamure abayinamiire ashetsye abataine h'okutandikira kusheka ati amure ebyagenzire ebyanyagirwe abigarura busya. Ahungure enfuuzi n'enfaakazi ahwere abaakateeyamba atambe endwara z'omubiri n'ez'omwoyo ayongonzye otarikumumanya omugore arihemure nawe arugaho amwetegyereza. Kwonka bakamwanga ogwo abasiisi baamuraarira aha kiro baayekwata otukaba baaraara omu tugombe nibacuma enaama y'okumwita nibagira ngu tarikubamanya haza akaba naabeetegyereza. Nyaburamu akabeetsiza yaahikiiriza ekigyendererwa endagaano ei yaaragaine na Ruhanga. Akaba aine amaani n'obwengye n'obushoboorozi kumaraho enteekateeka y'abasiisi ku yaabareebire yaabasaasira yaagira ati, Aba tibaine eki barikumanya yaayemerera ati, Bambirwe aha musharaba Omwana wa Ruhanga. Enaku n'obusaasi bizaara akantu ku byabaire nibimwizira omutima gwe gwatiina omubiri gwashwekwa enshumba ati, Taata ku waakureka ekyo kikopo ky'obusaasi kikampingura. Yaijuka ku yaahenda endagaano ye na Nyamuhanga yaajumuuka yaamureeba aha maisho agira ati, Taata onsaasire ka kibe nk'oku orikwenda kitaba nk'oku omubiri gwangye gwantwariza. Yaatunga obumanzi yaayemera baamubamba naareeba, baamukomerera n'emisimaari ya inci mukaaga, baamujweka engata y'amahwa omutwe, baamuteeza enkoni n'ebiti baramusaasiire bakamujweka omu mbinda omu ihangwe. Tibaramusaasiire bakamujweka omu mbinda omu ihangwe nk'otari mwana wa Ruhanga. Omwana wa Ruhanga ku yaasingwire Nyamuhanga yaagamba n'eiraka Ruhanga ati, Basiisi mutaahe ekyaho orwigi rw'eiguru omukingo gwa ekaro ogwataakuka embabazi zaashuuma omusiisi yaayebemberwa maraika wa Ruhanga. Abasiisi tibaramukwatiirwe mbabazi eiguru niryo ryamugirira esaasi rikatiina kumuteera riiti aha nda ajwaire busha kandi agarami n'obusaasi bwingi. Ensi yaashwekwa omwirima okuruga aha shaaha ya mukaaga okuta aha ya mwenda abasiisi baabanda n'abamwe baayuguma baingi baagamba ebigambo baayeshanga batari bantu. Baagamba ebigambo baagira ngu omuntu ou twabamba yaaba ataine rubanja kandi n'endeebeka naabaasa kuba ari omwana wa Ruhanga. Nyowe ngira ngu niho yaagambiire omuri Isaaya eshuura 43 okutandikiraho yaagira ati, Niinye Mukama Ruhanga. Ati, Nkabacungura, na hati naabacungura nimwirooko kumurira omu maizi maingi tigaribatwara, n'omuriro ogurikwaka n'ebirimi byagwo tibiribakoraho. Ati, Niinye Mukama Ruhanga waanyu otabura mu biro by'enaku. Abankunda mbataho omutima, bansharura, bantunga, nkunda beeteeseza ekyarimo. Naasiima ekanisa ya Ruhanga okunyikiriza nkakozesa ekiconco kyangye eki naahairwe Ruhanga bampeere omugisha b'eishe-emwe. Mbateereyo ekindi eky'ediini nainga ekindi eky'ente. Ente nazo zikagabwa eisherekere ekitiinisa kimwe na Ruhanga nazaarwa nazo tizoorobi. Ka nzibateereyo. Mbagambira ku omugyena na Rugushuri ikaseetuka niitaaha kare ziine ekiniga ky'eibazo Ruhuga rwa Nkuhurereza erigire muno nimyizere waaza omuri Kiitaka. Kiitaka na Kyamutagura naikundira engyendera n'enseetuka za Mpimbya niitaaha naihimbira oburyo bwazo tiiranyitse zihimba nk'ente zindi endaku naabaire mpa ente ekikuba eteriho ekyakabiri. Ekirama na Bisheeshe bigaaga na Kyenjojo Kiitaka na Kyamutagura ku omugyena na Rugushuri ikaseeturwa enjura omujumbi eitera amahembe gaayerera kyarimu. Nkashanga niitaba obukungu niitabisa ekigyendererwa niityaza amahembe g'okucwa omutebekara obuyonza na Nyakatabwa ikasiiba omu rugambo rw'okushubura enyena nto ngu itafurukana amahembe mabi. Zafurukana amahembe gashoborekyere buri omwe. Mwitsi na Kagando zaaraga emigongo Kifura na Rugushuri ikoosha zaaraga na Manyabwera Kabare keera zatongiza emigongo ezabaire isya Omugenjera na Mutoki. Zagifuruka itagiga ndekyatwira na Nyamiryango zagororoka na Makaka zatyora na masyo gabihambire gambwa. Yatwosa omu kikome ngu ente zetutegwa embi ente zyakutwafurukire nagwo ekirebe na ruziga tizarara ifungiire agabihinda. Omuri Kentanga tweitereramu akaato kenguru Micungire na Rwabigyema naika kuka izooba ryahwere zahemba omu ntuutsi. Omu ntuutsi twefurira itaka mirwe tukaihabanisa n'enyana zaazo. Kyembogo kya Nyabitanga zaimuka isaasi iba omuhanda twayosha twayozya twayengyera. Kanyamuhebe ka Ruziriza yajugeja na nfundo za Bukinya ribanza okuteera kyakyaritaguza omu ihamba nirizohwa omu birehe. Kyakyaricumikirira ryambe ngu kigombe ngu kitaboija n'ekirebe n'ekireega zakomoroka nire mukanisa n'aga beene tata guzashangiremu. Ikafurirwa Nyamuhebe bitsina ritakora nikibara bitogye nibyakabara bitarira nibyampuuga barase neyakashanga ritengyerwe okuramaara. Ritengyerwe emirembe mirungi ngu nekagumeho nekaramare ritahemu yagizeire. Kyakyari. Rushobi rw'emiringo rugambirwe omu baingi ekibaazi omu nte riteta omu ruganda rw'obaitu. Yabare Rugaba. Kakyaritoora n'obwoya burungi rugambwa eiraka riraingwa zombi na Rutaba obukungu bwa Kiitaka neeburaza. Yabare taata. Rutaba obukungu bwa Kiitaka neeburaza riti haza eihembe ry'okucumita ente mbi. Yabare Rugaba. Kyakyarinagisa ekigambo ruziba ebirenga kutyora rutungamira rukungu rugayiteze kubi. Yabare Rugaba. Kibara neeyakyasha riziiha omu kibanganiso kye zaarugaba ngu neezaara ente mbi. Yabare taata. Rutakoora neeyakyasha kyajya rujuuka omu itabi ribindira ebihura zombi na nkome yagarigamba rikimbwa eriisho. Yabare Rugaba. Rikimbwa eriisho nk'omukazi orikwanga abantu, ritangarirwa nk'omwana otaire ishe enkome y'amayenje riteze ekihweraho. Yabare taata. Nk'owaayombeka enjura neemuteera kyakyari hamwe omu bigyere, ritonda abariha mpora bataaha nibagitezya. Yabare Rugaba. Abambugaine ente niitsyora ngu rw'okwempimiisiza nkagira ngu nibazaana bakakigambisa omutima gumwe. Yabare Rugaba. Kangambe enkondo zaarigyemura rugamba omuhima waashangire nizooga. Yabare taata. Atsya enyankore ikora birungi bantu mwe ente nibagyozya nibagihindahindura terikufayo terikwanga noshusha oti tibaine eki barikugikora. Yabare Rugaba. Akagumizamu yaagambagambisibwa tindamwangiire nkamucwera orubanja nti noosinga. Yabare. Akanaazire akabiri karikwengyengyeta neecuunya omu nte zoogira enshonga ekairamaza kare nekyonka ngu ngigambe. Yabare taata. Kyarigyemura abashaija ariba ndaatura ntaahiika imuka ku yaagihingura ahikire akabango rubengura nkashanga naagitonda. Yabare Rugaba. Nkamugorora kubi akagigamba naagicuriirira. Yabare Ati taata. naareeba ente zitaine n'enyugunyu mpango y'omwishiki onywire eitiriirwe ataine ekibero kihango terikuhingura mboho emwe n'empimbi embaju y'enyamaishwa ndigamanga. Yabare taata. Ataine enkoro mpango egitandarikire emikono n'eibango ritunga ririkureeberwa ahagati y'emihembe. Yabare Rugaba. Ntunama ndibengura n'eyakashanga kyakyarigonza ekiraso ky'entiizano ritashenderwa kibero. Yabare Rugaba. Omutsigazi n'owa mpuuga arigyema omunyeteka gubaasa kyamya akatorogo rikyenda omutunga enjura nyingyereire neegwa. Yabare Rugaba. Akaakira bishonga n'empuga akyakabara arumaga hamwe eshiija itaagi yagaaju ribindira enkora mwejo ikagitinda kyarimu. Yabare. Kuri mwashangire enkora mwejo 20 zekwitsa akakaba nironda obwengye bw'okusaasa itaagi. Yabare taata. Zaburonda zabutunga ikaremwa okubukozesa ikagitina enkora mwejo 20. Yabare. Zacwamu kitanga ngu gyenda oyoreke itaagi ekirikugibaasa ekwirukanzya tushangye aha mpaga twena gye ahagati tigisaase. Yabare Rutabya. Kitanga eti nkuza y'itaagi ekanyita ntakabahikire hagyende Rwabwozi niyo erikwirika munonga. Yabare taata. Rwabwozi ati ninyoreka itaagi nenyita ntakabahikire bwa ninkuura emikono n'amaguru itaagi nempenda. Yabare. Ati ninyirikanga omu bwerabwere nenfotsya ninyirikanga ninyekinga aha bishaka nenfotsya. Yabare Rugaba. Eti nkuzayo hagyende endiijo erikwirika munonga. Yabare taata. Zashoberwa eky'okukora zareeba na puraani yaagwa zaronda eky'okukora kyabura ngu twakurugaho itaagi. Yabare Ngu George. mbwenu ku orugwa aha nkora omwishiki ogikore eki orikwenda kyakyarika k'obwiguru orirahize entamuhweru. Yabare. Kabigabigo ka Mpuuga Rushabirwe kainamuka Katuregi yakibara rinagwa omu biziba Giinamwire na Ngiya Kifwera n'ebihogo Rusinda oburungi. Yabare Rugaba. Akabusinda nk'omutsigazi murungi Ritariga mu mwanya Rusongyera ente niitsyora. Yabare Obwo Rugaba. esongyera eyenda kuhinda enyima kwiraaza Rishegura engundu ekamanyiira. Yabare taata. Ekaritsimba n'eiteeka ryayo Enimi n'obu yaakutaaha neeshaija endiijo amabyama nigahika neekumbira Kifwera. Yabare Rugaba. Ahabw'okuba yo ekagimanyiiza omukono Kifwera nikyakayaaya. Yabare Kandi taata. baihire ahansi Ngiya Kyaragambe yaazairwe obunaku butari burungi. Yabare Rugaba. Ekazaarwa obunaku by'omukyanda Herebi. Yabare. Nyina yo yaafa yaagitsiga enfuuzi ekabura ensiigirano yaayururwa otutetiki. Yabare Rugaba. Ruhanga akagyoreza emikono eki Ruhanga yaataho engaro kiba kirungi. Yabare George. Akagiteera akagambo omunda yaatungarira ekigabo kihango yaajwekyera omubiri gwona eihembe ririkwera yaakuunya n'enyanja yaabinga omwirima gwagyetantara. Yabare taata. Yaagiheereza omukundu muraingwa tooguma ohubiire omba ngiye agaragamba risaasi obufuuzi. Yabare. Obufuuzi obu orikuhurira keetara bumanyire keyakuzire n'emikono ekanyetsa eshagama. Yabare taata. Yanyetsa eshagama ateera enimi ze masha zaarwana yabindira enaaho zaagitiina yaataratarira ekora omwejo zaagitwara aha riisho zaagyetantara. Yabare. Yaateera ente zaagizire amazaara yaaziiha aha bugabo. Yabare. Niyo egyo omutsigazi wa Rugamba Ruhubiiromba Kyakyarugogo omu ntoore Rutaayaayisigurwa. Yabare Rugaba. Zombi na Kakindira Kyangabo Rurara n'omujinya gw'enkora omwejo z'omushaija bukasheesha ikareebana butunu. Yabare Rugaba. Bwasheesha zaayereebanira butunu abaseetuzi twasiiba nti gikomakoma Obusingye yaasiiba etabutungire. Yabare taata. Byarema kigabo yaagigwaho yaagibandika niitsyora. Yabare taata. Eshamaiti yasiina rizaarwa n'oburungi ka ngibagambire nimpendera. Yabare rugaba. Amagara g'empima akaziga kagiganzya kare yaakura etateeraine ekatuuraho kwema twagira ngu ebeereire. Yabare Ezi rugaba. yaazairwe nazo ikashobera amazima twaguhwera kyarumwe nkabashobirwa abatahenda kukira kugamba. Yabare rugaba. Abaabaire bagira ngu tugitunde nkaba mbabuuza nti mbwenu ekituura kibakwatiire ki? Yabare taata. Manya obunaku bukahika ekateerana ekataaruuka ekahikaana ekajigaija Shamweti yasiina rizaarwa n'oburungi. Yabare Rugaba. Kakyaruhuukura enshonga ribingaga eminyafu gakairikangira kyarumwe zombi n'enyana y'akabango rijuuka omuntu itagaraire. Yabare taata. Rijuuka omuntu itagaraire ekaija neeza taata rishanja n'icumu ry'enyita bintu ekaija neerikorora ritabuuza nti igabiraine. Yabare Rugaba. Niyo egyo enyana y'akabango rikura n'obwira n'engo g'amarara ekanyeta Kyakyarugonza ekirasho ky'entiizano rishungura enyana z'empaana ikatyora. Yabare Rugaba. Ezi ngamba nimpimbisa ez'omuhurira ninkuratanisa. Yabare George. Nka nkuru oburakagusooma mparaama obuda kiforoma kya tete ekimosho kya kuteesa akatarizo ka Karuhanga akashomero nikaakamanya. Yabare Rugaba. Biremu nibyanamara rutsyamura obuzaare bwazahire ngonzi ikabukana nkamanya ngu nzairwe nawe. Yabare Rugaba. Nahendera batunga ntema. Yabare Rutaya. Yabare George.